Onorá aijjar góthona yían deéile mottor onoráttu ekkán yíali aibóu. Aijja cúruttu fúinñoti las fúinñoti soó, hámaká ekkán kessú buzí faribá. Kiyólla bái, eén kemfór mazé hoilla hálot. Uggúa eén fua, e fuabár fisóttu hoduggún kuñir. Ítarallói keéngorér, keéngorí áñçer, keéngorí zar. Ekkán báfi sailé boóut dhoilla soóna aró bídhiyogán. Ite kuñiroré áñçite hoódde, ar kuñir ítar fisé-fisé zadde. Ekkán sailé báiyain boóut dhoilla ekkán ebiris hásil goijjé fán. Aññí aiccé mani yián dekíyeré boóut taajjub óigiyoi. Allaye endila fare dé né? Óito fare íbaré Allaye yián diyé komota honnán. Be kuñiror abas buzé, kuñir íbar abas buzér. Ekkán sailé báiyain boóut ekkán ki aiyé, yíali aiyé, yíali mani ekkán taajjub mamala. Ite fua, itaré kessú noógorér, sóañ ekkán loi, ikká zaito hoilé ikká zar, ikká zaito hoilé ikká zar, uggúa duwa noó, hoduggún ezzak soóna. Deikkó né, hoilla taajjub mamala. Dekíyeré aññí foóila cúrur mazé eran óigilam mui. Kiyá endila mamala kiyólla óilo? Ibá kiyólla endila? Omá, eçé hálot saidde bái. Itar fisé-fisé keéngorér. Kuñir uggúattu duwá dol ói nofaré dé, éçe bútore edoggún kuñir dolla gorí faijjé dé óile íba ekka ekka manúic né náki dhoóñr hoilla manúic soóna. Hodún kuñiroré ekku fúañti, ekku zagattú, ekku cúrur mazé honómikká hámela nógoré fán, keéngorí áñçaiyeré kuñir íinoré loizar, onorá soóna bistarito. Háñ, ossó zodi onoráttu bídiyo ba zodi bála lage, hámaka uggúa cíyar mari diba.